Алатай гьафтедин 16, 18 ва 19 лагьай сентябрдин йикъара чи уьлкведа, гьа жигьетдай яз чи райондани сечкияр кьиле фена. Чи зурба гьукуматда Россиядин Федерациядин гьукуматдин Госдумадиз 450 ва Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниядиз 90 депутат хкяна. СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай районда и важиблу мярекатдиз гьеле пуд варз виликамаз гьазурвилер акваз башламишна. Санлай 42 сечкийрин участок арадал гъана. Абур вири экверин махсус тадаракралди, видеокамерайралди, оргтехникадалди, Роспотребнадзорди истемишзавай шартӀаралди ва маса герек алатралди таъминарна. Алатай йисуз чи уьмуьрда пайда хьайи тӀугъвалди сечкияр тухунин кӀвалахдани вичин дегишвилер кухтуна. Гьаниз килигна сечкияр пуд юкъуз кьиле тухунин къарар кьабулнай. Сечкияр вини дережада аваз кьиле тухун патал и месэла муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибован гьар йикъан гуьзчивилик хьана. Сечкийрин вири участкайра сесер гузвай йикъара сечкийрин гьерекатар закондин бинейрал алаз къалмакъал авачиз кьиле фена. Санлай гьисаб кьурла, сечкийрин участкайриз райондин 97 процент сечкичи атана. Абурун арада чаз муниципальный райондин кьил Нариман Абдулмуталибов, республикадин милли политикадин ва диндин месэлайрай министр Энрик Муслимов, саки 30 йиса Халкьдин Собранидин депутат хьайи алим Гьамидуллагь Мегьамедов, Дагъустан Республикадин Общественный палатадин векил Низами Бутаев, 103 йис тамам хьанвай гьуьрметлу диде Фаният Расулова, Россиядин игит Радим Халикьован диде Ханпери, машгьур спортсменар ва сифте сесер гузвай жаванар аквазва. Пуд йикъан сесер гунин нетижа гуьзлемишзавайди хьана. Санлай къачурла, Единая Россия политическая партиядиз тахминан 90 процент, Справедливая Россия пуд ва Коммунистическая партиядиз 3 процентдихъ агакьна сесер хьана. Республикадин Халкьдин Собранидин цӀийиз хкянавай дестедик лезги халкьдин къайгъудар ва республикадин зурба общественно-политический деятель Имам Яралиев хьуник чи ватанэгьлийри Государственный Думадиз цӀийиз хкянавай депутатрин къене кьиле фейи гьерекатрин умудар яцӀара райондин Кьасумхуьруьн телевиденидин къуллугъчиярни хьана. Кьиле фейи сечкийра райондин агьалийри цӀийи сечкийривай гуьзлемишнавай чпин умудар ва мурадар ачухна. Зи игит хци тӀварцӀихъ галай школадал атана, за къе сес ганва, квехъ виридахъ чан сагъвал хьурай, рикӀиз шадвал хьурай, чи дуьнья ислягь хьурай. Чи патай физвай чи лезги халкьдин Имам Низамудинович Меликов, чи президент, чи лезги кьасумхуьруьнви, гьакӀ хьайила Единая Россиядиз за сес гун авурди я, зи тӀалабун я, гьа гьабуру вилик кваз, и чи хуьре багълар кутуна, еке кӀвалахар жемятдиз, патарал экъечӀиз физвай хуьруьн са пай генани фидай тир. Негагь лагьана гьада багълар кутуна, ихьтин кӀвалахар, гьар няни кьуд-вад газелда авай рабочияр хквезва, кӀвализ пул жезва, веледар хуьз жезва, и дальнейшем гьукуматдин дуланажагъ артухарзава. Гьахьтин итимдиз зи тӀалабун я сес гун. Итим я, итим тир чӀал чи вилериз аквазва. Акуна чаз, ингье чаз вилералди къалурна. Йигъалмиш, кве фитнейрин гуьгъуьна авай инсанар аватӀа, пака йигъалмиш хьана маса патахъ элкъвейтӀа, чи кӀвалахар, чи хизанар, чагай хуьруьн майишатдин иесивал хъжедай туш. Иес кӀанзава, гележег жедач. ГьакӀ хьайила чухсагъул, за лично уважать ийизвайди Имам, Имам Низамудинович лугьузвайди туш, Имам стха лугьузвайди за адаз. Зун гьадахъ галаз гьакӀ рахазвайди. Зи тӀалабун гьам я. Сесер гуз атанвай чна, сесер гун виридан чи буржи я. ГьакӀни гила чун, гила гьукуматди икьван чахъ доверие хьайила чна сесер гана кӀанда ман. Къе чи Единая Россиядин партиядай физва чи Сергей Меликов, чи исятда на данный момент чи лезги, чи Дагъустандин кьил. Ва гьадахъ галаз чи Имам Музамудинович Яралиевни физва Народное собраниедиз. ГьакӀ хьайила чна гьабурун патал, чи лезгияр патал, чи халкь патал чна зегьмет чӀугвазва. ГьакӀ хьайила хъсанвилер гьабуру авунвай вирида чизвайди я, чпиз чухсагъул, чан сагъвал хьуй. Чи райондин кьил Абдулмуталибов Нариман Шамсудиновични галаз. Заз лугьуз кӀанзава, чун чи хуьруьн жемятди вирида единогласно сесер гуда чи Имам Низамудиновичаз, Яралиеваз. Чун шад я, гьахьтин кар алакьдай, адалай зурба крар алакьнавунвайди я, чаз вирида чизвайди я, гьахьтин лезги стха чи вилик экечӀва. Чнани умуд кутазва инлай кьулухъ, белки чи хуьрери, чи рекьери, чазни гьадакай кьадай чка жеда, гьада чаз са внимание гун. Квелай Аллагь рази хьуй, чна вирида гьадаз сесер гуда, чна умуд кутазва гьам гъалибни жеда, гьам виликни акатда. Куь мурадарни кьилиз акъатрай, гьабурун мурадарни кьилиз акъатрай. Чаз чизва, гьада гзаф кӀвалахар авунвайди я, гьада вилик кутунвайди я, гьахьтиндай кар алакьдайди я. ГьакӀ хьайила Аллагь рази хьуй квелайни, чпелайни. Белки чи кӀвалахарни, чи мурадарни, чи умударни кьилиз акъатрай. Ина зун фин тавуна жезвай чӀал чиз, завай къведи жезвай чӀал чиз. Куьн зи кьилив атана, сес къачуна завай, квез чухсагъул, куь виридан кӀвалер хийир, кӀвалахар. Инсанрин къадир авай кас хьуй жезвайди, вуж ятӀани. Къадир авай, кесибдин къадир авай. Чпи чеб хуьн тавуна халкьдиз хъсандиз килигдай. Зун старший тренер я чи южный зона Дагъустандин боксдин. Чаз ихьтин дарамат эцигнава, вири условияр ава, вири удобство ава Имам Низамудинович Яралиева. Чи халкьдиз, чи дуланажагъ дуьз хьун патал, хъсан хьун патал, гьакӀ хьайила за 20 йиса кӀвалахнавайди боксда, гьакӀ хьайила гила ихьтин дараматда кӀвалахна, результат гана чиле жедач. Аялар къвезва чаз пуд хуьре, Кьварчагъе, Экенле, НуьцӀуьгъе. ГьакӀ хьайила чаз вирида чухсагъул лугьуз кӀанзава чи юждаговский тренер патай, вирида патай Имам Низамудинович Яралиева. Ихьтин дарамат эцигна, и дараматдиз патал яхда инсанар, халкь къвезва чпиз отдых, зона отдыха ава чаз. Футболар аваз къвезва аялар ава НуьцӀуьгъ хуьре, Зизике, Кьварчагъе, Экенле. ГьакӀ хьайила ихьтин дарамат эцигна заз Имам Низамудиновичаз чухсагъул лугьуз кӀанзава. Чи кӀварчагъру, чи вирида, чи кьве гъил хкажна гьадаз поддержка авайди я, поддержка гун ийизвайди я, вирида гьахьтин кас гъилерал алайди я, вучиз лагьайтӀа чи хуьруьз, чи дередиз гзаф куьмек авунвай инсан я. Чухсагъул, Имам Низамудинович, сагърай, Имам Низамудинович. Ихтилатар вуч я, вуч туштӀа вири халкьдиз хъсанзавайди я. Амма чи багълар кутунвай патахъай, СпицӀарун вири чаз, чи халкьдиз виридаз регьят хьанвайди я. Инсанлухъни физвай туш чи Имам Низамудиновича. Гьадан патахъай чаз, чун гьамиша кьве гъилни хкажна хьизди чна зегьмет чӀугвазва ксари. Чи дере вири. Хъва сесер гьикӀ лугьузва квез, физва хъсандиз, иштиракзава хъсандиз халкьди, так как нарушенияр затӀ-матӀ авач. Сес гузва чна и чи хуьруьн имам дахдиз, гьадалай хъсандиз достойный кас авач. Къе чна гатӀунва сесер гуз, зурба тир сувар я, сувар чи райондин, чи миллетдин, чи Дагъустандин, чи ватандин сувар я. И сувариз чун атанва сесер гуз, чи уьмуьр хъсан жедайвал мадни, дуланажагъ хъсан жедайвал, чи ватан мадни викӀегь жедайвал. Сагърай чи гьукумат, сагърай чи Россия, сагърай чи Урусат. Ну, къенин юкъуз авач маса чи ведущий партияди, Единая Россияди, халкьдиз, инсанриз гайи кьван куьмекар, къенин юкъуз авач маса возрождение России, къенин юкъуз Россиядин халкь, адахъ галаз чи Дагъустандин халкьни акваз артух жен хъийиз, яшайишвал артух жен хъийиз. Чна сес ганва хьи Единая Россия партиядиз. Вучиз лагьайтӀа Единая Россия партиядиз кьиле акъвазнава хьи республикадин кьил, чи земляк, чи лезгийрин дамах, чи лезгийрин халкьдин векил Меликов Сергей Алимович. Ва чи райондин лагьай жеда чага видный общественно-политический деятель, лезги халкьдин дамахзавай векил, вуч гьамишанди чи лезги халкьдин дердида авай кас, вири халкьди уважатьзавай, виридан мецел гьадан тӀвар алай Имам Низамудинович Яралиев. Лугьуз жеда закай, Сергей Алимович Меликов кар ахъайтӀа, чи райондай я кас. Ада хтай са гъвечӀи вадеди чи республикада тухванвай кьван кӀвалахар са руководителдивайни экв хьайи туш. За умуд кутазва хьи, къедлай кьулухъди гьа ихьтин темпда кӀвалахал чи республика жеда самый вилик жергейра. Чна дамахзава Сергей Алимович Меликовал ва чна ам гьамиша поддержка ийида, гьада ийизвай кӀвалах. Недавно лагьайди жез чи райондиз атана визит гьадан, с рабочим визитом. Фена ам гзаф чкайриз, килигна халкь гьи гьалда аватӀа, районда гьихьтин мярекатар физватӀа, ва чаз гьада умуд кутада гзаф ихьтин ихтилатар кутуна, дальнейший чи халкьдин гьал генани хъсан жедайдак. Имам Музамудинович Яралиев лагьайтӀа, гьа касдин чи халкь, лезги халкь паталди, чи район паталди авунвай кьван кӀвалахар лугьуз хьайитӀа, лап гзаф вахт герек къведа. Вуч видный меценат яз, общественно-политический тӀвар-ван авай деятель яз, вичи чи халкьдиз ихьтин рабочий чкаяр гунар, чи тухванвай кьван кӀвалахар абад хьун патал чи район, вири гьадан кьиле акъвазнавай кас я гьам. Кьилди къачурзава как директор Эминхуьруьн юкьван школадин, за гала лугьуз жеда хьи, чаз са кьве сан вилик лап чӀехи школа, вири условияр авай гахкана. Им сифте кьил кутунвайди я Имам Музамудинович Яралиева. Заз лугьуз кӀанзава хьи, чухсагъул гьахьтин лезги хвариз. Ва къе чун вири благоустроенный, вири шартӀар авай школайра кӀвалахзава, школада кӀвалахзава чна, ва чи педагогический коллектив, родительская общественность гзаф рази я. Лугьуз кӀанзава заз, Имам Музамудинович Яралиев кьиле аваз и районда, ахпа чи кьуртӀа муниципальный райондин кьил Нариман Шамсудинович кьиле аваз, чи райондихъ авазва чӀехи тир будущее, югъ-къандавай район абад жезва, хъсан жезва, халкьдик шадвал, руьгь куткизва. За чиз гьа и кӀвалах чна къедлай кьулухъ генани давамарда, чи район абад хьун ва кьил хкажун паталди. Сагърай гьахьтин лезги хвариз. ГьакӀни чна ганва къе кьил вине аваз Единая Россия партиядиз сес. Ва не только за, чи коллективди, педагогический коллективди школадин, родительская общественностьди хуьруьн, вирида за лагьай инициатива поддержка авунва ва чун гьа рекьяй финизва. И чи уьлкведин гьа жигьетдай я, чи райондин уьмуьрдани лап лишанлу ихьтин йикъар алукьнава сесер гудай. Чи адаз Халкьдин Собраниедиз Дагъустандин, гьукуматдин Государственный Думадиз хъсан инсанар, гъавурда авай, халкьдин дидарда акъваздай инсанар хкягъун, им чи халкьдин хиве авай кӀвалах я, им гьар са касдин мажбури кӀвалах я. ГьакӀ ина за виридаз и пуд йикъан къене, и исятда кьетӀендиз физва и сесер гунар, тӀугъвалдин абур шартӀар себеб яз, виридаз вичин гражданвилин, ватандашвилин фикирар вилик гъана, виридаз сесер гун теклифзава. Нигагьдан чна вирида сад хьиз сесер гана хкягъайтӀа, за чиз хъсан чи Халкьдин Собрание, Дума Государственный хьана, хъсан инсанар паталди законар кьабулда. Квез виридаз исятда телевизорра, маса интернетра аквазва, гьикӀ маса чи гьукумат хъсан хьана, вилик фена такӀан инсанри гьихьтин бас-хас гузватӀа и сесер гуниз, абур дуьзбур туш, лап башламиш жедалди гьахьтин ихтилатар ийиз, гьакӀ хьайила чна гьабуруз акси яз, чна вирида сад хьиз чи халкьди вилик экечӀна, сесер гана, чаз хъсан Халкьдин Собрание, Государственный Дума хкягъайтӀа, за чиз чи гьалар, чи яшайиш, чи дуланажагъ къенлай кьулухъ хъсан жеда. ГьакӀ ина мад сеферда за виридаз эвер гузва, кӀвалер акъвазна, секиндиз, аник зи пай квай туш лугьуз, атана чпиз вуч хуш ятӀа, гьа инсанриз сесер гун. Сес за сифте юкъуз ганвайди, первый юкъуз. За низ гуда кьван сес? Имам Низамудинович Яралиев хьтин инсанар аваз, чакай хабар кьазвай, чи вири кӀвалахриз килигзавай, гьам аваз гьадан партиядик за низ гуда? Сагърай вуч, инсанриз къуллугъдай инсан я гьам, мадни къуллугърай инлай кьулухъ. Къе чун инал кьвед лагьай югъ я, выборный, инал сесер гуз атанва. Чна иниз Единая Россиядиз ганва сес, чи вилик-кьилик квайбур чпин чан сагъ хьуй, Яралиев Низамудиновичан вичин чан сагъ хьуй, Сергей Меликован, Нариман Шамсудиновични кьиле аваз, виридан чан сагъ хьуй, чи къуллугъда акъвазвайбурун. Чпи гьамиша кӀвале ийизвай кӀвалах дережа галаз хьуй. Хуьруьнвияр, гьуьрметлу жемятар, чи хуьруьн поселениеди авай ругуд участокда виринай тир условияр ганва сесер гуниз. ТӀалабда чи халкьдивай атана чпин гражданский долг кьилиз акъуд авун, чпин выбор авун. еке политический акция я им, гьакӀ хьайила тӀалабда атана гьарда вичин мнение гун. Чи хуьре хъсандаказ атана иштираквални ийизва халкьди. Особенно исятда Единая Россиядин патахъай хъсан вилик физва, сад хьиз атана хьизди, гьа Имам Низамудинович Яралиев чи виридалай меценат я, виридалайни гьамиша чи халкь патал алай кас я, гьадаз поддержка гун патахъай, вот именно гьа тӀварунихъ къвезва гзаф халкьар. Сагърай, чаз кӀанзавайди гьахьтин кьегьал рухваяр я чи арада. Чи халкь хьиз чна амай халкьарни вири и патал, гуьле патал хуьрер гьадаз поддержка гуз гьамиша гьазурзавайди я. Гьадакай жени депутат Народного собрания сагърай вич, Аллагь вични, Имам дах сагърай. Чаз, вири районэгьлийриз, Дагъустан Республикадин Халкьдин Собраниедиз ва гьукуматдин Государственный Думадиз цӀийиз хкянавай депутатрихъ халкьарин умудар кьилиз акъудунин карда агалкьунар хьана кӀанзава.